Tá tú a géisioach leis na Glenegals ar Raidió Rí-Rá. Hello, tá muid thíos go Áirne. Ag an Oireachtais de sais éigen. Ja, níl imachtaí ar siúl ach tá muid ná anseo. Is muidna an... Tá muid ag agrú bhar rudí hémas do go féite ra. Bhí chlór an Oireachtais fithe in agrathe ag na Glenegals. Bhí. Agus tá muid buint ansoltá. Tá muid an seo ó Déirdín agus inniu dé Saharn, expáimiid ag dolamhaile an mórach. Níl muid agsúla sin? Níl mé ré, níl mé actually géirí, bhí mé ansolt as an deir seachna go dtí seo. Bhí sé go hálinn, mar nachhfuil mu tééis daine eile eáil sa fearrhéil cominic sin, agus mar haplatá clí ina cónaí i ggéirí agus bhí sé go hálinn í eáil mar gaghfuil mis ar fád am máine clí. Agus tá muid trééis beúla na daoine nua? Tá muid trééis beúla seán ó Gaelganis? Ja. Agus tá méid tar éis aithna níos fearr chuir Rory? Ja. Ja, bhí Rory an seo, bhí Lori, Lynn freisin Lori Gaelga. Bhí sé híslinn agus Katie Whelan. Agus bhúla mar le Emma agus. Oh yeah, bhúla mar le Emma. Ó na réir, cumá? Bhí sé sin go hálainn. Bhí mar i club ihe. Club ihe de sais éigen. Clús a Cuimhní na timp le le. So thuair amach i ggur dinéir cú blás seas i go Áirne ar an deir seachna. Ach bhí sceitimi an daanarin mar gealgra deis a gin freistal ar club ihe don chéad ó le gablin na nus. Ceaplar. Agus Bhí ar an ticket Alex Scott. bhí ar an ticket all. Bhí sé Harvard áíra. Yeah. Beag an inscáildaí ag an simú agus an tanbog. Mar cinál introir ar dul go clubíthe. Ceapa mé mar ní onan club ihe i go Áirne agus club ihe i Máile Clí. Ní mé ag spócha as an club ihe i go Áirne ach ní rah an rah ceol i rúnach don céad ihe ráis. Ní ra. I ní a pan daim. Go háirithe dar leis na sanolaithe ceol. Like, céin éireann Sin Rory Dixon. céin éireann éis bhí súla closá. Lady Gaga. Lady Gaga. Right, Lady Gaga, Rain on Me. No Dua Lipa. Éin No, ru le Dua Lipa. Ein cheol Doja a Cat. curtha amach Doja Cat. Go Lord, like woman. Megan Thee Stallion. Oh Like na yeah. hair ar fád TikTok. Ond Yeah. mé gachtain ag déanamh na déisi céine. Yeah, díirthe. Dúrach áran aigen a bhí curtha amach le blion go lenuas. Yeah, but ach níor hála sin. No, bhí like bhí anna chud áran jazzar siúil acu ach Sweet Caroline. Woohoo. Africa. Africa. Oh yeah, total Africa. Bhí sé sin go amach Bohemian Rhapsody. We share no Spanish. Ba. A queer an aclóne. A bhí sé ar nó skill bánaise ach Yeah, bhí sé. Gone rock the boat so Connie and Quinta. Go dúrach. Ní fiú when Bhí we'll rock the boat or bhí an méid sin áran nach go caiith mé rá chuir sé bhú le bhú le abba ar siúil agus bhí me agus dúas lechas and I was like dúla brostig. Chuir sé bhú le bhú. We she cur Your on. cake maker Kyle Chavez. I was like brostig. Former and versa journal and corporate journal. Yeah, go dúra. But Chilam Gervais sin like an run is massively mar inis saríis correct sé ar an má ar sin has a cake like afro sé gachrod an ish agus by níos mó abla seo by níos mó rudí nua aimimseir le cloá agus an sin cúg sé siar go like ní gauge I don't even know like na seacadí na ruí. Ach ní fiú bhí tásam gur chuir sé áran flú macra siúil ní cumn céin. Oh, I want to be with you everywhere. Go hálainn. Yeah. Ach ní ra mór an spás agin mar ní ra order tú. You bhí mar literally days a beagnach sa leris like sa lehras. Idir an bar agus na lehras like bhí sé aisteach. Scaldi. Bhí sé le sádaí. Ach, bhí mar an we. Bhí mar an we. Bhí mar le chéile. Yeah, agus in an dausa. Yeah, bhí sé intach. Do héidir le goblin. Yeah, go dúra. But an rud fao níor bhaigh sé aisteach dom like níor bhaigh sé nach raimir tríéis sin éanamh dínta. You know, Yeah. like bhaigh sé nádortha ní raim mé like Yeah, tá ceir agus. Agus bhí mar bhí mé hain cinál imníoch ribh. Ach tá mé sástagur bhain mé soltas agus bhrá mar fád buin soltas. Is stogan ar hain tú le dram bhfuil aine agat arthú ní Go dúra. ní bheith an imní kind of ro oirs an sin. Yeah. Because mas ag bhfuil is go compórta go rá le a chuir like Tommy gur dulháile agus mátáis go go rockach den ag leat then you know current sin thuúir the húbit. Bhí sé gálan ag déanamh nahhar ar an gCill. Inis éis
Bhí sé go bra, but ar an man. You're a Westlife fan. More Westlife. Cur siad Wonderwall ar siúil. I mean, an gádam éonar dal rá. Sorry, bin an teir an dearna? Bin an ceanníar nach, yeah. No. Nah. No. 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 In I lí. How much a fé fé hain? Like, you féidir sin éanam níos me. Bhí aig roirí cógrain. Nuair lei sin. So, cé go bhfuil man thíos I Gláirne ní raibh imachtaí an Oireachtais ar siúil an seo. Bhí cúpla imacht ar siúil ar lína. Agus bhí mar fécinúirú. Bhí mar fecindarthú. Bhí don what? Ítach? Ach ar nóí bhí mar gurí dul ar bóthraí na smaointe agus smaoin siar ar na deachcuimhní atá agin ó Oireachtais na blianta beaga nuas ar nóí an Oireach rivision. Agus mar sin, okay, so God's Cairday an Cuimhní is fearr agah. Tá sé roiachar bhíon an Oireachtas just ionach, tá sé dechar ceanháin raimní. Is brala. Agus bhíon na Cuimhní soch fuzzy. Soch blurry na street. Yeah. Sin mar chun sprí. Cad ceapan tú hain? Déirín tá cúpla rud a cheasan amachtam nuair leiríonn tú faoin Oireachtas. Ar dús an taistil an turas Oh, yeah. go chun de curí agus ar nóí stopan tú I Barack Obama Plaza. Woo-woo. Is eisbers fi lei sin. It's being clí her sauce. Cósásta agus so is maithlam sin agus is maithlam bailile Lorne, is maithlam an Breton, is maithlam Glenegals. Is maithlam an éoch a bhíon lasmuid a Glenegals leis na seaachtain ar fád. Yeah, bíon si sin anias. Is maithlam bhfuil páistí gur timp le gglair na Gaeilge. Is maithlam go mé sin micléin ann ag gglaart beidir Gaeilge don céadúir le fada, nó go bhfuil siad ag crothú cardis nua trí Gaeilge. Is bhfuil nach mórtas, lúbíní, step, tá cuiid na lúbíní cóganbar. Díosbrochtí aglah berta. An téag na díosbrochtí. Corní riúda agus íhan amach léin. Club na Féile. Club na Féile. Na. On na lin. Yeah, arinta sin wem. Agus in ngáil bhí san iad bhí mar City West agus I má thur an person to uil ní fan méid City West. Ní ceapan go aine ina fan to City West. Seachas an éach mar go mín am méid sin spát ann don éach ach seachas sin. Yeah. Is ní maithlam go mín daoine scarthar ar éanas tám is bralam Colórne. Tá Colórne níos fearr mar síomh céad fan géid. Ní lisam an dearing go raibh le an Jack cuimhneáin an rud is fearlam faoin ná daoine eáil agus carriage crothú. Bhí mu ar fád ará an cuimh láta le bin an céidir gur leirmí leis nó bin an céidir gur has me sin duine sin. Thla sé go léir an Oireachtas. Smó. Yeah. Mar bí me play le bhilgur sa caiint bhilgur go chud ar lína le lin na blina darnóí ach ní minic a bhíon steis a gin ar fád balú lena chéile. Agus ceapan go churann gach bhilgur amar látaobh le cín tú bhil siad ná dulcaigh an Oireachtas, so bhíon gachtainna an ag saí anías. Agus nuair smuoíonn tú ar na daoine a bhfuil muid cordú lo fós nach raibh I mónúdlinn ar nóí is stands mór ollscoil mónúd muid tuis go rastal mar ar fád ar ollscoil mónúd. Má tá aon den nua a ggéiste linn is ó go sin arolalas ar chud ganna but an rud ná tá muid fós cordú le daoine ó ollscoil na eile agus na deis forhhar na neisna a bhí agan chun an I suppose na cordide sin a Herbert agus I suppose an áit in ra bláthú ar na cordide sin an trachtal bhil. Bidúach. Sure fiú like bhí mis siú a na gradam commerceid le déine. Bhí mé dear I was like rinne mar dearmid a running an Harvard talk. No, but bhí sé just cos bhí mar kind fao like Cuimhní Rock. You know, like just Aberlin sin a hinnéid a bhí anamtha ag gur réalt óg na bliana agus is í sinnéid réalt óg na bliana dar leis na Gaeilge. Bhí tú ag na gradam so Aberlin. Bhí sé ionach bud mé an irritantal soltas. Bhí sé siúil I Jack Farmley a Borcanónisce an acha le teach migaldí. Gorge. Yeah, ní acha mé ar an drothir. Teap mé go mbeadh sé straach níor. No na Madri. No na Madri. Níos táfach le fós. Yeah. Ach bhí an siomh just wow go hána Harba fancy ar fád.
agus bhí sé deastíní eáil an sin nachhacha mé iad le fáda ar nó siú agus fiú mé le duna có marchu ar nó bhíon bu aige agus sé látilta aige bhí mé ansá bhí gatain a bhí anarnathe gur gachradm just is bíon siad ag sppraga mé agus muidna ar fád ceapam tuis go an air sin ebra iontacha ar buna golóir daoine is selna beaga sna meán. Bhí sé go hálan agus bhíil mé le glóir daoine nua. Bhí comma álan. Agus sin rudála le bhí leiscéil agam bheith lééis suas, agus ní minic a bhín lééis suas sin Bhí comma álan ar fab. Bhí comma do carta ar gachtaile. Ach gotha sné. Bhí sé anías ar fád. Bhí mar chun donhaach in í i leir an carach ach bhí gacáit dúnta. Mór an Seán aib. Seo an aib ach ar leiad tá níl na srínta rií codín inis. Gudéire. So leúnmh dé ba muid an andal gotíon George agus clubban ihe maiile fi ríis. Gudéire. Níl fánar am rilí fill ar coppers go fáil le bheith you know, a rockmaid orháin. Rocky mé orháin, ach níl mé like a chorális le ggó, you know tá like tá fáin olmhór arthú gó. Like take mé ach an am céine tá áisna eile ar bham dul. No sé far sin. Ní ra mé mé kind of very dul ras go dice ar cú taken. Is random kill le dice. Gas. Yeah. Rockmaid. Cause bín si ag chur like kill Spanish or something. Oh yeah. Sin cool. Agus céin áit eile. Ar ráchtdul áisfiúla a mana fi le. Tá mé gurí truúla bhaint atáisina mar téimiid go dtí an club an tam fád agus is brala am an club. Ach ceapan go meid sé go má. The Mercantile cartoon. The Mercantile. Hola. Workman's recommend. Workman's. Tá mé gurí dul go Workman's a ríis. Dear, just cúpla áit nua. Cafe an sen. Close an chuid ruí cafe an sen. Close an rudna tá like tá má grifar san ollscoil maireachtaí ar nóí tá coní arbh i Googlein ar fa do mléanta. But níl taithir bit agam ar an háisna seo agus thula mé glóir scéalta fuú. So bhrálam dul ag ga áit go háirithe coppers. Agus go luúa bhaimiid ag dul tá sceismí an déanam tris go ag dul go átaíon it's karaoke ag gur brala agus síl go mór lei sin. Yúhú! Tá mé cláiste hena féin. Oh, má sin hela. James dul go coppers in í. Oh my god, yeah, cos tá an karaoke siúla ar ní agus haindig. An smíanamh. Cén ar an maiach chana ag Westlife. Westlife. Raidió. Rud ag an Dolly Parton. Oh, 95. Not 5. Jolene. Thank you for the Dolly music. Parton. Oh, yeah, Einrod ABBA. Einrod ABBA. Yeah, Darren. Is má an ceol tíra, so Beidir Kent and Keena tá. T-Swizzle. Well, yeah, T-Swizzle. I goni. Reach. Oh, yeah. Sin an tarn is fearr le mar down. You heard it here. By Misha ag Dana no scrubs a TLC. It's been on too howling. Yeah. Baralam sa duet a dhéanamh le duna aigen. Ach níl is agam céin duet a bhí gist. Is féidir linn clocht as well, yeah. Níl sé sin cóhrám. sé. Agus mún seir ceol. Níl sé sin cóhrám. Jera by Jesh Rinne méid talún. Rinne méid duet le Carla mon manscoil ar ma bhreithlan le déine de don't go breaking my heart. Yeah. Everyone does go. I say a little prayer. Actually, an troragan. I say a little prayer leis na yeah, leis na dance moves. Like oh yeah. An troragan agus níidir well ar nó chucky an park ma. Ach le cúnmh dé aine a bhaid an ní éistí siad leis an agran agus ar nó déine si German gonor se. But Jane much clock them with chain agus surprising to bhaid an agus boymid just fab. I grow image like session clocked. An Dolly Parton agus Kenny Rogers a Conan Island. Yeah. Islands in the street. That is what we are. Come away. Dave Mushadem. It's Brala Maternation. It's Leaki Dolly Parton. Oh, it's Bottom Dolly. Yeah. Yoing boss er son. Rogers will work. Swear on Dolly. Swear on her life. Yeah, Cain Tyrone is far that or down. Like just can one. General to no two running facial. Say the mission ragged actually. Okay, ladder. Spotless mind. I go hashtag. Okay.
Like, okay, bestie. Okay, bestie. Fuoi láthair atá ceann nua agam. Ceann le Emmylou Harris. Boulder de Birmingham. Oh, níl sé closta agam. Is brala mé. Dúls? Ceann trad? No. Tá ina ar. Surprise. I suppose ó óga You Are My Sunshine. A chan má bháim é sin le mhádra. An tá mar fád chunaí a hocrú agus an sin nuair fuair Jessie Bucht bós. Actually, Jet mbliana ó hin to the day. Oh, wow. Push luck. Anyway, rest in peace. Okay, yes, chan má bháim sin I gcónaí le Jessie, but an sin nuair fuair Jessie bós níor lig mé do bháim é a chana the jigs or má nua, so Anish or an Aaron con jigs a hooker know how much is that doggy in the window. But right now, she's so cute. Well, banger. So either You Are My Sunshine, no reach. Sin rud actually elegir maithlim faoin Oireachtais ná nach mí géisiú go ceol tradiisiún de really na bliana ach like tugann siad you know. Yeah. Oh, like níos má elam faoin ceol tradiisiúnta agus nethar an sean nós agus an cultúr gcuileach go generalta is dóga. Like ag fás níos ní ra mór an chumach agam leis sin tuis go mé Lorna Cahra. Well, I má le fí le. Yeah. So tá sé sin jazz sin rud bháin gur maithlim faoin Oireachtais. Yeah, Mr. Freshen. Is bralam sa an club a ceol le féile le seo. Ach, well, the duels obviously. Just a cushion dradan down about. Does an sanoli. Well, ní liz am an sanoli me, but like das me any section of anchud chat or no way. Ach, ag am kinda ag fi me grá leis nGael school, you know, stíl na ceol ag súil an. So mar mávíam ag club de féile hís an seo. Bí an tún ken difriú lo sinnam. Is a bhíon ó sinna am swalia, like shine mid real swalia, shine sheet sleimnáin agus pólci an seo. Ach ní hain mid mór an iad swalia. Ach cumála sin, like tá anna chuid dais ar an seanós isleigech faoi láthair, ach bíonn sé jazz má bhíon stepper siúil mar is féidir am takeíh do thuirt duna daoine. A bhfuil agam mar ún geol ag na cabórtais. Is bralam arónnacht ar an seanós. Chéim heag flaceol na hir an gach bliain. Ach ag an am cinna tá vibe difriúil ag an Oireachtas. Ní bhíonn sé comíoch sin is a bhíon an flá bíon an tapnas fear go hálinn ag na comórtais sin rud a hatníon gomórlam. Agus cé go míon an cé go bhfuil neart tá agam leis go tradiisiúnta agus go mím I ggéiste leis chuile lá. Fós fóla míam annach chuid ag an Oireachtas. Go hátha faoin arónnacht mar ní clán mór arónnacht an muid. Ó heh cuairtí seanóiste. Éis mid leis but tá sé jazz arón nua a chlostáil dúil tá big múna in chlosta faoi láthair, so bíon ar nóí rudaí oscail go weim, so just bíon sé jazz domsa comá, like bíon galore á fólam agam an seo. Okay, girlies, Cadé an Cuimhní is fearr libh riamh an Oireachtas. Jack Cuimhní? Droch Cuimhní? No, Cuimhní dúirg a heasan samachtas an Oireachtas. Well, ar nóid gachrad, mana ra mé róolta chunaí a Cuimhní, ach is dócha mo chéad Oireachtas. Bhí mar ag glórne ar nóid, agus dána mar imrú, agus ní ra mór an Railway House. Oh, yeah. Oh, bin an ceann nar bhí Prince Olmhór agus Prince Olmhór. Agus bhí like ban an tí ag tuairteach. Yeah, bhí. Yikes. Yeah, no, bin Shafadochtar. Yeah, Shafadochtar. An é sin an blin a bhúmar an comórtas donna féis is Yeah. Yeah. Hop manúd. Bhí sé just iontoch mar bin an chéadúir, like ag gcónaí agus mé sa bhanscoil, bhí mé gcónaí ba mé comúintach chadicht, but ag gcónaí sa bhanscoil, bhí mé dehéir ag lurg pobl gaeilge dom hain, agus cean le daoine óga, ach like na daoine an tain dramar leir mé gaeilge nó mo bhúnteirí, daoine a cheann ceolam ach daoine ní sinna, like daoine fásta, agus mé ach mé agus ceap mé, like hiig mé an am sin. Tá gaeilge cool, ach ní ra éon kind of outlet agam, though. Seachas an flá, ach ní ra na deisna sin am. So, bhí mé cósásta a bheith a measc grúpa daoine a bhí cool. Ceap mé grabh sibh cool. Oh my gosh. Tá sé go ground because in your is actual just like say heenie amach.
But daim sí mar chéile tá sé Here a bud anrad ná just is cuimhin nom a bheith I ceappa. Oh my god, tá mé le grúpa cool. Is leanmh mé tá go leir le fólam agam. Déanam dermid a gcóí go tú so gná mid. Yeah, literally. Well, bhún sibh golóir them. Golóir skillanna. It's missing like no wise owls. But yeah, so it's okay just to bheith live a fearnach. Agus bú live, you know, bhú an céad or like bin a chéad or a rá. I suppose a méid sin sprí agam trí gailge? Yeah. Agus bhí mé an gcuiste comá. Bin an chéad flin a ra bé an gcuiste, so bhí me antanna. So agus club de féile gafrad mar sin an bhí me ansaltas, but níl sin cósimil, but ma chéad Oireachtais. Mas rud ag go rá ormsa Oireachtas bháin a ranú a heasan amach dom mar rud omlan mar deir seach omlan nó blion omlan bhí na granú an ceann sin freisin. Bhí mé imá bblion deir nach ar an osscoil agus bhí mé mar lasútar an ar an gCill agus bhí an deir seach na sin ar fad cóisireacht sin. Bhí sé dograta. Ach déirín freisin an bblion a dhé sin bhí mé gobar le chunar na Gaeilge agus mar gael growth mé gobar le ceap mé growth mé cool. Ceap mé go réite go cool. Ceap mar fád. No, bhí tú cool. Pasta I áil. Bhí sé ionta go raibh bíon béile ag an fearr nach mór gach ihe agus cabbéidean atá ar fáil nó nach bhfuil gobar bí freslín siad ar an méile agus há si go mórlam gur tháinig an fearr ar fád le chéile agus go ar na chat agan agus an sin thuú mar fád isteach gotí an Glenegals le chéile hatan si sin go mórlam sa. So déirín le béiltí leis an fearr agus and obviously I bú live freshen. Dhearthing an bhíonn sin, ní cuimhin céim bhíon bhí an, bhíonn si gcóí meascas in céim mar it's kind of blurry iad. Ach an ceann sin nar bhí mar suas go déanach le rah sin I glórne. Céim bhíon bhí an? Gaibhlis a hochtaigh. Gaibhlis a hochtaigh bhí sin ítach, yeah. Oh. De asta. An raibh mé mí na céim an sin? No, an raibh mé ag gobar. No, ní raibh mé gobar. Ní raibh mé gobar. Bhí mé fós san osscoil. Ach like bhí mar níos not Abby ach like hiig mé chuir bhí gaiste sin Oireachtas agus hiig mé go méid like go méid sibh lám agus like hiig mé chuir bhí gaiste so bhí sé sin ionach agus dána mar suas. I caint raméis. Go dtí a seacht chugur máin. Bhí pót miltnach ar man láidir gan. Oh, hit mé macála fós méidí. Agus dairg mé like imá fit omláin ó níthe ribbre. Agus smuid a fós ar agus gacard. Agus bhí mé mar lastig dran an bhín sin agus bhí ar an gachtainna a bhú agus chumach chuig an bus. Bhí like fihin óid agam le mas stuff olbú le airí le go ar mus. I think ra mé actually ar an mus Sinéad céine sa ra mé cá le an ribbre. Is bhí me sé gobar an bblion sin agus ní rah aon gádam sa bheith síosco déanaach sin. Agus ceapam go bhórma is ceapan am deráiscín sin bhí mar fád a gráin seomra. Agus ceapam go bhórma ó a cléig nó ó cléig de le chola agus an sin Oh, bhí intuin. Ísa crí. Agus bhí mé caiinte an níos luútha agus ag déanamh bhíir to like teachtar an líon sin agus an raimar I Cuimhní nó City West, but ar darnoí Cuimhní a bhí an mar was ag raibh City West ní bheith ceáte gon fánacht codéanaach sin, like fánacht suas codéanaach sin. Bhí siad dar amrú amach. Ag like maníthe. Ag maníthe is City West. Bhín last orders acu like a de o'clock. Ní higann sin frick gréilechas. Yeah, ní higann siad Oireachtas. Ní higann siad an con ceap. No. No fiú an tábhacht a bhainean leis. Or to ceap an hainach do an con ceap. Well, like chicken much on tábhacht a bhainean leis. Oh god, yeah, chicken much. Bailú can mór nGael. Yeah. Agus ní higann for an City West station. No, ní higann. No. Agus is com an hasí ní bhaisi de géiste le seomna. Yes, for sin. Leúnmh dé. Yeah. Ach baimid ag fáil íana go lua. Ar an agra an segus baimid gur an ceist dúr céine orthú agus tá muid lú leis na freagraí sin a chlostal. Hi Caide, clína anseo. Ní féidir am leir faoin Oireachtas gan leir faoin géad Oireachtas ar miise ige agus bhí mé ar chiiste na cúlate ag an am agus bhí an tráachtas le bheith ar siúl a mala clia san Óstán na City West agus dúirlinn nach méid lóistín ar fáil den mic léin
bhí hátar bailile clia go méid an ar loistín hain a thucrú nó go méid an busna áil so seachas bus áil ó City West má nuúd a thugach beidir fiche nóid nó mar sin thucrú mar hala scouts in Clúndácan agus bhí mar inar gola ar an orlar agus nuair déir bhí mar bhí hátar gachéad macléin ag lí ar an orlar sin ar fá gá ihe miléin ó bailile clia, miléin ó manúd, ó gáliamh, ó Corcaigh, ó bhéal firste, ó limnach fud na tíre i fanachtain san hala sin agus bhí an áit in a práiseach omláin bhí sé fór, bhí sé dúrcha, bhí sé grúma, bhí an air sin stras agus bhí an coolla amánú a bhí á aigraí so bhí ar an cead áil an ollscoil le fannach dain mar le áchas agus bhí ar in fíorslándála agus seáil dóteánna a aigraú agus bhí sé just absolútlí crackáilte go rinne mar é ach gur áir glunne a dhéanamh mar bhí sé gála beidir rih an Oireachtais agus just bhí an air sin stras ag buint linne aigraí so bhairtí mar gandó agus an sin tugaí cadún an ollscoil agus bhí sé absolútlí crackáilte agus daoine béci san ihe agus just bhí sé uásach ach sin cén na rudí a dhéana tú mar wachléin le bheith mar cuid an crack ag an Oireachtais agus ní maridir mí lis go an éon cuimh is fearrta agam agus is cuimhne ar le é agus aon den eile a bhí sa hala sin í dólam go dhéanamid dearmid go deo ar an hala sin bhí sé absolútí fásach agus sin saoil an bhicléin ag an Oireachtais so tá bucan is scoil beganín agad agan le cabhar ar loistín ceart agus ar rudí eile so Tá sé chóid agus míanamh ar dúrach cuimhne amháin ón Oireachtais thar na blianta ach nuair smíníam ar de an á smíníam ar na prinks bhí agan ceapan ag gabhíle sa chochta go bhí an in Glenegals agus bhí mar fád gléis te sús mar ceapan an superheroes agus villains nar leigen mar sin agus bhí sé chóspríal bhí méid léis te sús mar Superman agus bhí just am den sco agan ar fád agus just cuimhní am an blion sin ceapan gur gachéine just chós an asásta sin agus ag buint soltás agus an gheard a chéile chomá an grúpa a rah an réitíar ar fad gohínteach le chéile agus tar nó a gcóí réitíon ach an blion sin just blion speisialta bhí an freisin bhí hín dí spóracht an blion sin dochrata ní chuimlim cé a bhí an buig acu ach bhí sé chóspríal bhí pot an downer ar fad ag an dí spóracht sin ach cé go raibh mar ar fad ar tíbhásáil bhí sé dochrata granmhar agus ionach agus ceapan iad san na chuimhní is fearr tá agam so tomtanú go mór le gach cean eile a chluistáil webh freisin mbliana an fritarachtas a bhí agan bíomhan lom an siúlad álinn neachmarrán sa fork i borch náisiúnta go Áirne bhí sin go hálinn ar fad agus ceapan bníd na cuimhní is fearr tá agam gur mí mágad woohoo Hello, Rory Egan an seo, cóirde leis na Glenegals. An cuimhne is fearr atá agam ón Oireachtais. Well, dar nóí bíonn sé dachar ranú, tá an éirt sin cuimhní agam leis an éirt sin daine difriúla, ach pís amháin a cheasan amach gom ná Oireachtais na saona 2018 i Gceillarne sa Glenegals. Bhí mé mar reachtere ar chum an Gaelach DCU ag an am agus bhíorm san thuras ar fád a aigrú bhí mé faoi stras bhilteanach den deir seachtainna sin ach bhí deis agam dearmid glan a dhéine ar an Sathern tuis go raibh an díosbúireacht idir na choláistí ag tarlú agus ba é seo an chéad ó riamh go raibh DCU sa bheith a canis. Agus is bralam an díosbúireacht tuis go míonach pót ar gach duine, bíonn siad chó tarseach óní rih ré, tuigann tú bíon
ihe naach léanaar ihe ine go leis scéil agus marann sé sin I bhád. Bíon gatainna marmh an lád ar gionn ach ar chúis gan ag hain dóchlóg sa lá nuair a bhíon an díosbreachta siúl. Tá dtíine arráis ar an óil agus ré leisach tubaiste álinn a eáil. Téan dína suas bíon an glóir thuirseach agus fós bíon siad gléasta go deas agus scrisan siad a chéile. Is bralam an drámaíocht go, an trastáach ar fad, na jokes ar fad, na pointí ólais, bíon sé cho páistúil agus cho hamadach ach chog sé an airtin sonistom agus dair le DCU tak sa darhat an bblion sin so bhí mé chobhródúil as an bhirt a bhí in omíocht ar son dair go hiintach lo agus níor stop mé goire. So is é sin an cuimhne is fearr go dtí seo atá agamón Oireachtais ach dar nóí tá éiri sin cín intacha agam. Dí bhcairde chuna sa táisih gur an míl magah as bheith ag éisteacht leis an agrán seo den Podchraoladh agus muidir leart faoi Cuimhní an Oireachtais ar muchas freisin le Lucy, Clína agus Rory a cheol scéalta is seachuin, Tásúlagan gur bhain sibh ar fád a sult as na Cuimhní sin agus tásúlagan go maith sibh ag éisteacht leis an chéad agrán eile, so go dtí sin a cairde, slán agus túrara.